Imis Paodam yang tabi di bakwai punamapu taram nok sabaga loinana kurumjari ngasi marui pauda free residential coaching camp CM na hodokre Juar sanaram basing fagalaga court puthokuna fine tien kre Russia ki President Vladimir Putin tam amagasu President oiragani Mapungoi ba paumu pizari Mukhyamantri Nongthobam Birengi Lairik Yengminnasi haiba program gi makada minorities other backward classes OBC amadi schedule caste ki maheroi singi oiba tha taruki free residential coaching ngase ayuk Mukhyamantri gi secretariat Mukhyamantri na hodokre thoromaduda Mukhyamantri na phongdorapada government na praja gi tauge haina taurabadi ngamdaba nate handak ichau thangna na thokiba du gi damakta crore taragi project loision bangam kre Chuchanpur gi ima market saba ngamlamdaba du saba loiraduna sanga kre residential coaching asisu lairaba karisu ngamjataba singi damakta khallaga education gi saru ama oina samas asigi yumbi ohennabagi damakta khallaga pangthokpane masida oja sing yamna maru oi oja phatrabadi aphaba satra puthokloi sarkar gi oja ga aphaba mari thamba darkar oi aphaba oja masak khangba darkar oi coaching asigi damakta sarkar na school sing dagi oja marifu humdoi masak khangdokle coaching asi angka science amadi english subject ki ni class 6 dagi na 10 phawbagi oina sarkar gi school dagi lupa lising manga piraga oja lokhatkadabane 11 dagi na 12 fawbada lising taruk pigane private school sing dagi oja Humbudra mathoi identify taure class 6 dagi na 10 fawbagi lupa lising nipal pigane class 11 dagi na 12 fawbagi na nupa singi lupa lising tara pigadabane loinana coaching center tara humdoisu masak khangdokle haiki akoina praja gi natak lebaks ki karigumba khar tauge na taurugade koi ngamdaba leite haibado aingonda madu filter we have nei ngasi aijaris aduna ekoi government sina huji difference schemes people's oriented karamba people's needy people oriented needy people darkar leiba lairaba karsungam jadaba adumba praja singdugi difference schemes mayama koi we have already started implemented aduga ngasi gi sisu a part of education. Education is karino. Youths are the future and a pillar of the society. But youth sing di kana na puthok pi disi da pambiri ba. Oza sing sine. Oza sing sine hena maruoi. Oza phatra gadi aphaba sadra puthoi. Oza phatra gadi aphaba leader tholoi. District Health Society Kakching na singdona malengi kidney numit thoram ase Community Health Center CHC Kakching da pangthokre Kidney and Women's Health haiba team da pangthokiba thoramadu da Nelietang Telian IAS Deputy Commissioner Kakching na athoiba mitung Dr. SH Mangol Chief Medical Officer Mission Director Kakching District na Thoromapu amasung Dr. Naurem Choba thabaktagi potharaba Family Welfare Director na khanaba mitung aina saruk yake ngasi Thoramadu da khanaba mitung oikiba Family Welfare Director oirambadagi pothakraba Dr. Naurem Achobana resource person oina wangangladuna hai kumja Englishangani taruktagina chahi khudingi oina team amamam hongduna malemgi kidney gi nomedasi pangthoktuna lakli handak chahi gi team kidney and women's health hariba asimaksu yamna maru oi malemda nupi million amadasmik taruk kidney laina na nahalli aduga chahi khudingi nupi lakh taruk sihalle Kidney da nahanduna sihalibasi yamna yamli maram kaya sina maram moiraga malemgi kidney gi numit pangthoktuna kidney da narakadaba laina sing amasung kamdauna kidney da naganba laina sing dagi ngakthokani haibadu miyamda wakal tahannaba thorang ase pangthokpani Prithvi hall jida 1.6 million women in nari kidney disease affected other 6 lakhs women every year see adulti see impact see yandro akoi Kakching da kidney miron da
kidney ne nadavdagi ayam sidresu amal sidadi imungdi 100% how ya poti Kakching District Police na ngarang Kakching Police Station gi tungan mafam singdagi jwar sanaramba mioi tara mari fagalaba matungda courta puthoknaba fine thian kre ngasi SDPO Kakching TH Disorjit ki office da paumisinga unaba amada TH Disorjit na hai Kakching District Police ki SP Victoria Yengkhong gi lamjing makha da chatharakba jwar sanaba paisa thanaduna yen kaunaba amade lagau sanaba kaya asina khunai asida piriba chaithing sing asi kohanaba akan makhongthang ama paikhatuna lakli jwar sanaba paisa thanaduna yen kaunaba amadi lagau sanaba thingnabagi damakta sathakiba drive amada ngarang Kakching gi tongan mafam singdagi mioi tara mari fagat pangamki fagalaba mioi sing asi mana tawruba lona yadaba thabak singi matung inang asi CJM Thawal gi courta puthoknaba tungda maral gi matung ena fine thihallaga matungda amuhanna tawdanaba wakal tahallaba matungda imong manungda sinakragani Kakching District asida leiriba ima ibel ichilina upunamakna lona yadaba amasung niyamna pamnatraba jwar sanaba paisa thanaduna yen kaunaba amadi lagau sanaba na chingba kaya asei mapung fana thingnaba honabada miyamna chauba mateng pangbiyu Kakching District Police na so hena kanba drive sing chathaduna fatraba thabak ase mapung fana muthanaba honakhigani hana fataba thabak sing ase tawbiram labasu thadokpiro hainasu miyamgi pukning chingsilakli Kakching district laiba ichinina mayam maibe mayam da kanna request ujari madudi sugumba aine yadaba mayam na pamdaba samaj ni mayuk laiba thabuk singsi hana tawbirum mogasu thadok biro punna nusi sanana kana chainadana yamna ayingba samajama oinanaba koi district police na maramgi makhada lokhat charaiba thabak asi sahjog pibiu District Health Society Thawal gi sponsor makada Association of Voluntary Blood Donors and Thawal District Branch amadi People's Welfare Organization PWO Thawal Wangmataba Mayailekai Ward number 2 na Blood Bank and the Transfusion Unit District Hospital Thawal Khangabokka punna khusamnana sinduna Gift Blood Save Life haiba team da Voluntary Blood Donation Awareness Campaign cum Donation Camp ama ngasi PWO gi sanglen da pangthokre Voluntary Blood Donation Awareness Campaign cum Donation Camp adu haudopagi thauramda CH Basanta DPM NHM Thawal TMC Vice President AK Sanatomba TH Dorendro Advisor PWO na tharoma pusingoina saruyaki loinana Dr. L Dorendro Hematologist MO in charge Blood Bank and Transfusion Unit District Hospital Thawal amadi Blood Donor cum Motivator suwaidiba Voluntary Blood Donors Male Thawal District Branch ki Secretary TH Nabakumar T Sina Mathang Sina who can do donation blood amadi role of NGOs or VBTC haiba hiram singda akhang hai sing oina wangangki Masigi Tauramaduga Mari Lenana PWO Club ki President W Unilna Fongdoropada Lamda Masida Ladiba Prazamiam da Maruina Naha Wadiba Singna EP Bagi Hangoiba kaya leiriba ase kohanba ngamnabagi wakhalonda thauramasi pangthokpani camasi pangthokpada mateng tawbirakpa punamakpusu apenba phongdorakhi ngasigi blood donation camp atuda nupi ama yauna punna mioi kunmanga na epk blood donation camp asigi maruiba pandamdi tachingna hakanda pajamia amdi lamdam si leiriba inkhaliba naha sing asida epbagi akiba leiriba si kitang do hoisu koknabagi wakhalonda akhoi easy bijabani Manipur Sarkar ki Karmachari Singyoiba M2 Kamadi MGO ki Apunba JSC ki President Advocate Khaide Mani President Famdagi resign tawkre JSC na tare suba pay commission ki matungina pifam thokpa anauba pay amasung allowance pibidre haibagi wahodagi President ki famasi thadokibane ma President Famdagi resign tawjarage haibagi chirol adu thasi ki tara tarukta Senior Vice President da pisinkibane aduga thasi ki tara tarukta Raja Sida Pradhan Mantri Laklam Kibada Karmachari Singh Natanduna Lakliba Taret Suba Pe Pini Haina Lautholam Gani Haina Thazaramba Adu Pradhan Mantri na Lautholam Dabadagi Ning Bakaibadagi JSC President Advocate Khaide Mani Pharmacy resign Tokibani Mahana Pharmacy resign Tokrabasu JSC Thabak Thoram Kayada Pangyaba Mateng Punamak Pangani Hairi
Thasigi tarada psychiatric problem oirabi chahi kuntra mangarom surabi mayang ifal uchiwa awang lekai da lebi ama mayumdagi thoki bedagi thiba khangdan lerakhiba adu numit asimaki numidang pung mapallom taba duaida mioi marina ijat mangalaba matungda mayum mayada hundoklamduna Maduda chenaba mioi mari faraba matungda police na ngarang belda thadokibagi mayokta uchiwa awang lekai da ngase miyamna wakat mifam famduna protest tawkre ijat manghanbada chenaba belda thadokhiba mioi mari adudi haisnam sanatomba chahi nifu taruk apopa ya school lafupat tera hiangkong and samungo chahi yangkai mathoi lafupat turel livestream mani thoi chahi kuntraga nipal lafupat tera mayai lekai amadi sabal salam rabi chahi kuntraga taret lafupat tera mamang lekai degini hairi Manipur Police na drug ki mayokta sathakiba choba drive amada drug battler ani drug sizinaba mari yauna mioi humudraga humdoi fare hairi ngarang sajibugi nomo panba cherau banamita hairiba drive ado Manipur Police na sathaduna makoi sing adu fagat pangam kibani hairi Imphal East District Police na Porompat Police Station ni manung chanba Katrigao area da thihumba ki operation sathabada hairiba drug battler amadi sizinaba sing fagat pangam kibani Police na ayuk pung taret makhaidagi nungthil pung ani faubada akangnaba paw ama fangbadagi yum-yumda changduna thi humbagi thabak sathabada drug battler aniga loinana drug sizinaba humudra humdoi adu fagatuna Porompat Police ta sinaduna case ama lokhutkre operation adu additional SP Kumarjit na luchingduna sathakibani government ki agency sing maruoina narcotic bureau yauna status da drug ki mayokta operation sathaduna lakhibagi saru ama oina ngarang nongmaijing numitagi hairiba operation ase Imphal East Police na chathakibani panbe yabadi poppy plantation gi mayokta su nabamadi NCB na drive chathaduna poppy pambi kaya yamthatuna mang tahan khiba kaya laikhrabani hari ngarang numidang athengbada Imphal East ki basikong kongba irongda leiba yumdagi activa number yaudaba chassis number JF 50ET 914557 asi mioi ahumna huralaga puna bokona rambadagi miyamna khanglaktuna faraga phudatkre makhoigi masada check tawbada sasinaba nongmai pistol ani yaurami hari makhoi hanadagi hauna sigumba sajinaba nongmai pairaga huran lonagi thabak chathaba oirangani hari maming mathadi chapchana khangba ngamdre makhoidagi makhoi adugi mathakta case ama lokhatuna makhataba wahang pawhang chathakre hari Numit mangani chumna sathagadaba manga suba state level aquarium exhibition cum flower show ngasidagi DM college campus Imphal da leiba Manipur Science Aquarium da Manipur gi deputy chief minister Yumnam Joy Kumar na hodokre tang kunmari phawba sathagadawriba thoramadu da science and technology ki secretary Nidhi Kesarwani Manipur Science and Technology Council master ki director TS Surendranath su saryaki Thoramadu da wangang laduna deputy CM Yumnam Joy Kumar na hai mastek na lamdam asida tang na phangba amadi mangkhi gadawraba nga sing masing yamkhat hannaba amadi yokhat hannaba thodang kaya lokhatli hojiki matamda lei makhal amadi jiba makhal kaya mangkhi duna masak uba phangdre maramasina mangsilaklaba pukri stream na chingba ningthina samgat piduna ising da leiriba nga makhal kaya yokhatnaba honabada darkar oi haiki More the Ladiba community leader sing ADC More SDPO More Yauna Wet and Major Department Amadi Food Safety Department More Gimio sing Yawa no Magioiba Wariwatai Sanabagi Thoram Ama Ngasi More Trade Center ki Conference Holder More Consumer Club MCC na Sinduna Pangtokre Ngasi Wariwatai Sanabagi Thoramadu da Wet and Major Department ki Assistant Controller in Charge L Hargobind Singh Food Safety ki Designated Officer L Subrata MCC ki President T Saiboy Haukip Amadi More da Ladiba Tungan Balu ki Lucing Basing KSO More Nupi Kunai Chaukat Lamjing Lup Sing Yauna Pangchoki Jiri Bamda Athletics Masana Sibu Henna Chaukat Hanna Pandamda Amateur Athletic Association AAA Jiri Bam Koba Association Ama Ngarang All Jiribam Sports Association ki complex da miyangi mifama pangthoklaba matungda semkre mifama do Jiribam Olympic Association jawgi president M Brajakanta Singh na mifam mapu oiduna phamkibani loinana AAA Jiribam gi chai ahum tamgi thaupugadaba executive body members sing so mifama do da khanki nauna khallaba executive body members sing adudi
President na S Gulapi Maite, Vice President da T Jayant Kumar, General Secretary da S Harikumar, Joint Secretary da O Rajan, Publicity Secretary na M Tombabu amadi Treasurer na S Garadoni aduga Auditor oina A Pradeep Kumar amadi M Brajagopal khalle hari. Manipur State Power Company Limited ki Managing Director M Sharatna Haikre English ngani tara humdoida Manipur gi Electricity Department asi privatize tawkhibadagi MSPCL na thabak paikhalakpada chahi kun kunthra gi mamangda leramba mai gi fibam aduki matik phagatle wafam asing asi Directorate of Information and Public Relation DIPR na lenga ki makhada leiba bibak sing gi thabak thorom sing miamda khangan bagi manung channa Moirangkhom da leiba DIPR gi complex da chathariba press conference ki manung channa ngasi MSPCL gi thabak thorom sing highlight tawbada MSPCL gi managing director M Saratna phongdokhibani mahana makha takhibada hauji Manipur da darkar wariba mai gi chang megawatt chamaga maudra manga adumak pi bangamle mase Silchar dagi Imphal da 400 kV gi transmission line tinglakpadagini hanadi 132 kV line ani haibadi Imphal Dimapur line amadi Loktak National Hydroelectric Power Plant Ningthokong line dagi mai sizinarambane MSPCL na lakadori bachahi tara manga fawgi manungda Manipur gi mafam khudingmak mai supply tawgadori ba substation singi infrastructure sing mapung fana thambak ngamlagani Masigi thabak ase loirabadi mai gi phibam chama da chama fagarhanba ngamlagani aduga Manipur da puthokliba ahenba mai mapal da pibasu ngamlagani haiki 400 kV double circuit line coming from Silchar to Imphal directly having a length of 167 kilometers. In addition to that, we have 100 megawatt capacity of the two line I mentioned above, 350 megawatt capacity of transmission capacity we do have today against a peak requirement of 200 megawatt. So therefore this line is totally sufficient to carry the entire requirement of the state. Russia ki presidential mikhalda mai pakwadagi mathang sahi taruk amagasu Vladimir Putin sakti paiki gadori chahi kunlom Russia ki lenga ki sakti pairaklaba Putin na mikhalasida chada maudra taruk dasmik taruk taret phangki opposition nadi mikhalda nataba pambai kya chathaki hairi English ngani kunga mari fawba sakti pairagadaba Putin na station gi matungda khwaidagi chahi yamna lengaklaba mioi koire Mikhal ki result asida miyamdagi thajaba amadi asadu ure haina ma ki supporters singna wangang bada Putin na phongdoki Central Election Commission na phongdorakhibada ballot ki chada maudra mapal dasmik nipal masing thiba loire aduga ultra nationalist Vladimir Zhirinovsky na chada manga dasmik taruk vote phangki Sajik Laibagi Mari Suba case Tasu Bihar ki Hanagi Chief Minister Lalu Prasad Yadav Maral Lairi Haina Central Bureau of Investigation CBI ki Special Court Amana Rai Pikre RJD ki Luching Basiga Loinana Mioi Kuntra Khaksu Maral Lairi Haikre State Adugi Hanagi Chief Minister Jagannath Mishra di Maral Laite Haiki Jail da Thamliba Lalu Prasad Yadav Masangam Laktabadagi Rajendra Institute of Medical Sciences da Laikibadagi Court Karak Pangam Kidre, Ing Lising Amagachamapal, Maudra Mangagi December, Amasong, Lising Amagachamapal, Maudra Taruki, January Fawi Manunda, Damka Treasury, Dagi, Lupa Crore, Ahum Dasmik, Ama Ahum, Lalu Masomaki, Loina Bamio Kuntrana, Niam Kaina, Lautoki, Heidi. Mamangi Kestasu, Lalu Maral Lady Haiduna, Ranchi gi, Birsa Munda, Zelda, Chahitara Humdoi Tankaigi, Miyat Taduna Tamlibane. No confidence motion yauna wafam kaya khananaba Union Home Minister Rajnath Singh na ngasi Lok Sabha da kanna takshin ki sabagi member sing na mateng piduna khanaba do phajana pangthokpa ngamnabasu minister na appeal tawki wafam khudingmak house da khananaba government na sem sarabasu house ki session chatharingai da charangna bathoktuna Laklibane Rajya Sabha dasu Telugu Desam Party TDP AIAMK gi MP Singna charangna bathokhanduna session chathabada apan bapiki Maduna maram oraduna Rajya Sabha gi mifam hayeng phawda yethokre Lok Sabha dana TDP TRS AIADMK gi MP Singna house da charangna bathokhanki mifam nomagi oina yethokki
Numit ini sathakataba ngasidagi New Delhi da haukraba Informal World Trade Organization WTO gi meeting da lebak yangkai gi mihut singna saruk yagani hairi. Informal meeting asida ning tamba amadi lautup laukoi leitana wafam kaya khannaba ngamgani haina phongdokna ki. Commerce Secretary Rita Tiotiana haiki 11th Ministerial Conference MC11 adu English ngani taratariki December taradagi tarahumdoi fauba Argentina gi Buenos Aires da pangthokibani. Aroibda maroiba paw amuhanna pizari. Free residential coaching camp CM na hodokre. Juar sanaramba sing fagalaga court puthokna fine thien kre. Russia ki President Vladimir Putin tam amagasu President oiragani. Ngasi gidi Paodam loisinjari myambo muhanna khurumjari.